Sunglawi ngaingaimi i hmuhtonnak caan ṭha kan petu Jehovah kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Amen. A bia hmangin Satan ral do kho dingin a zanlinak tiangin lam a kan hruaitu hi amah a si. Pathian nih rem a ti ahcun kan hmailei ah hin zan thum kan nei i kan hnunglei ah hin zan thum kan kal tak cang i tuzan hi a karlak ah a laifang i kan um zan a si. Zan thum kan rak ngeih cangmi cu tutan kan crusade kan tlangtar chungin Jesuh nawlbia thar pahnih timi lakah a pakhatnak kha zahan zan tiang kan kal i kan lim cang. Tuzan a zan linak ahcun kan tlangtar a simi Jesuh nawl pek thar pahnih lakah a pahnihnak kan zoh zan a si cang i atu ah hin nan kut ah Baibal a um a si ahcun rak zoh ve u law Thawngṭha Marka dal 16 caang 15nak kha ka rak rel lai. Thawngṭha Marka dal 16 caang 15nak ka rel lai i ka rel dingmi Baibal hi New King James Version kha hrambunhnak ah hmangin kan lehmi Baibal a si ti kha kan theih a herh i na Baibal he rak zohchun law ka rel tikah aa lawh lonak te zong kha a um kho men mi a si. Tu ka rel cang lai. Anih nih an sinah, Vawlei vialte ah kal u law sermi vialte sinah thawngṭha hi chim u. Vawlei vialte ah kal u law sermi vialte sinah thawngṭha hi chim u. A bia kan ngaihmi hi a ngaitu kan dihlak caah bia a ngeitu kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Hallelujah. A thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa. Na bia hmangin kan ral Satan dohnak ding caah tuzan a zan linak tiang i lam na kan hruai na kan umpinak cungah hin kan i lawm tuk in min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan ah hin kan tlangtar a simi Jesuh nawl biathar pahnih lakah a pahnihnak chim kho ding i caan ṭha kan hmuhmi kan i lawm tuk. Hi na bia hmangin kan ralpa Satan nih a kan hlennak a kan hngalh i cu Satan hlennak rap chungin kan luat i na duhnak hi zeiset dah a si ti hngal in lei cungah na khamnak a co cangmi na fa dingah na chinchiah cangmi na rocotu hna nih felfai tein kan hngalh khawhnak hnga tu zan ah hin a thar in a thluachuahnak kan herh tuk caan a kut thianghlim ah hi na bia a ngaitu a chimtu kan dihlak hi chan in thinak tein a tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tutan kan crusade i kan tlangtar hi fel tein kan theih a herh i Jesuh nawlbia thar pahnih asilole Jesuh nawlpek thar pahnih. Nawlbia timi le nawlpek timi kha zan dang zongah kan ngaih tawnmi a si. A sining taktak ahcun hihi nawlbia si loin nawlpek a si ti kha a thar in kan theih a herh i cuticun Jesuh nawl pek thar pahnih lakah pakhat a simi zan thum kan rak ngaih cangmi kha. Jesuh nih a nun lio ah a chimmi a si ti kha tuzan caan ah hmasa bik ah kan theih a herh i A pahnihnak tuzan i ngaihhram kan thawkmi tu cu Jesuh nih a nun lio ah a chimmi si loin thihnak tein a thawh ṭhan hnu ah ni 40 le zan 40 hi vawlei cungah hin a um rih i cuticun van ah a kai ni bak ah Vawlei a chuahtak lai te ah tho ṭhan Jesuh nih a lamkaltu hna sinah a thar in nawl a pek ṭhanmi a si ti hi kan theih a herh ngaimi a si. Mah hi Jesuh nawl pek a pahnihnak hi Atu i kan relmi kha Marka thawngṭha cauk ah a si i Matthai cauk ah kan zoh ṭhan a si ahcun mah hi nawl pek pahnihnak hi Jesuh nih a chim lai te ah a min aa chalhnak kan hmuh. Cucu kan van zoh ta hna lai i Thawngṭha bia Matthai dal 20 le dal riatnak caang 14nak khan a Baibal kha rak zoh hmanh law ka rel lai. Cun Jesuh cu a ra i an sinah bia a chim. Lei le van nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si cang. Cucaah kal u law miphun vialte kha ka zultu va siter hna u. Hi nawl pek pahnihnak Jesuh nih nawl a kan pek hlan ah hin nawl petu amah Jesuh kha mi zeidah a si ti kha amah Jesuh nih aa chim i cu zeidah a si ti ahcun lei le van i nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si. Ka ten ruat hmanh. Lei le van i nawlngeihnak vialte a ngeitu thoṭhan Jesuh nih vawlei a chuahtak lai bak ah vawlei ah a um laimi amah zultu amah zumtu sinah nawl a pekmi a si ti hi kan theih a herh ngaimi si. Mah hihi Mirang nih cun The Great Commission tiah min an bunh i Mizo nih hin mah cucu anmah Mizo holh in thupek ropui ber tiah an ti ve i kannih Laimi nih hin min bunh zong kan nei lo i hei bunh usih law zeitin nan bunh lai kan ti ahcun nawlpek lianngan bik tiah min kan bunh khawh lai. The Great Commission rian fialmi lakah a ngan bikmi rian fial, a biapi bikmi rian a fialmi a si ti kha kan hngalh a herh i cucu Jesuh nih van a kai ni bakah vawlei a chuahtak lai ah bia a kan cah tami nawl a kan pek tami a si ti hi kan theih a herh taktakmi a si. Le cuticun Marka kan rel, Matthai kan rel i Luka kha kan van zoh ta ṭhan lai i Luka dal 20 le dal linak kha na Baibal kha rak zoh hmanh law zeitindah kan hmuh tiah cun Luka dal 20 le dal linak ah caang 40 le caang ruknak in ka van rel lai i cuticun an sinah hi bangin ṭial a si: Khrih nih a tuar lai i nithum ni ah thihnak in thawhter a si lai i ti cu a herhmi a si. Cun amah min in Sual ngaihthiamnak le sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem in an thawk lai i miphun kip sinah chim a si lai. Ai tho ṭhan Jesuh bak nih a chim ṭhanmi si. Jerusalem in an thawk lai i miphun kip sinah chim a si lai ti kha a thawh ṭhan hnu i van a kai lai tiah a rak chim ṭhanmi si. Cun a voi thumnak Thawngṭha Johan zong kan zoh a hau. Thawngṭha Johan kha na Bible na ngei si ahcun na duh le rak zoh ve hmanh. Jesuh kha thihnak tein a thawh ṭhan i a voikhatnak a lamkaltu sinah mitmu khawh i ai langah khan zeidah a rak chim timi kha kan zoh hmanh lai i sau deuh in ka van rel lai i dal 20 cang hlei kuana kan rel hram ka thok lai. Ṭha ngai usih law. Cu ni ṭhiamṭhiam zarh chung ni hmasa bik zanlei ah Judah mi hna an ṭih ruangah zultu hna an i pumhnak innka kha an khar hnuah Jesuh kha a ra i anmah lakah a dir i an sinah nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti. Cu bia cu a chim dih in an sinah a kut le a hnak kha a zohter hna i Bawipa nih an hmuh tikah an i lawm ngai. Jesuh nih an sinah nan cungah daihnak um ko seh. Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna. Pa nih a ka thlah bangin kei zong nih kan thlah ve hna. Cuticun kha thawngṭha bia pali ah fek tein kan hmuh. Marka, Matthai, Luka, Johan ah Jesuh thihnak tein a thawh ṭhan hnu ah amah a lamkaltu, amah zumtu hna sinah bia a cah takmi asilole nawl a pek takmi cu misual ca i a nunnak a pek hi thihnak tein a thawhṭhannak thawngin misual nih man lo i kan comi khamhnak thawngṭha hi vawlei vialte rak chim u, rak thanh u timi cu hmanung bik Jesuh nawl pekmi a si. Cucaah cun kan tlangtar Jesuh nawl biathar pahnih lakah a pahnihnak cu zeidah a si tiah cun minung vial a simi vialte sinah hi khamhnak thawngṭha hi kan chim hrim hrim awk a si timi hi si. Hi kong hi Pathian zaangfahnak thawngin Laimi lakah thawngṭha bia ka chim hi atu hi kum 53nak a si cang i Cuka kan Laimi lakah hin ka hmuhmi pakhat cu mah hi Jesuh nawl pek pahnihnak hi Laimi zumtu lakah a bau taktakmi a si ti ka hmuh. Cucu Satan hlennak ruang bak ah a si. Cucaah cun Laimi lakah mah hi Jesuh nawl pek pahnihnak hi a bau tuk ti hi ka hmuh tikah cauk zongah ka rak ṭial cang i cauk ka ṭialmi a min cu Ka Law Chim timi cauk ka ṭial. Rang holh ah a tangah ka ṭial i go and preach tiah ka ti i kha cauk kha voikhat ka rak chuah cang. Zeiruangah tiah cun hi Jesuh nawl pek pahnih lakah a pahnihnak a simi thawngṭha bia vawlei vialte a karhternak rian hi Laimi nih hin a kum i kum 70 bak kan rak tlolh. Te ruat hmanh u. Laimi hi Khrihfa a si in kum 70 a si tiangah thawngṭha bia karhternak rian hi Laimi nih a ṭuan lo. A tawinak in ka chim lai i phun dang in mu. Laimi hi Khrihfa a si ri in kum 70 a si tiangah mission rian a ṭuan lo. Mai ka hmu tikah hin ka ngaihchia nga. Aw, Laimi hi Satan nih zeitluk in a kan hlen ti ka hngalh. Kan pawngte ah taksa in kan nau le Mizo an um. Mizo hi mu Laimi he unau bak kan si. Kannih Laimi hi an u kan si i Mizo khi kan nau le an si. Tuluk ram in kan rak ratnak, Tibet ram in kan rak rat lai hmun khat te kan ra. Cun Kawlram kan rak luh tikah hin Kachin ram ah kan unau Kachin khi an tang. Kachin zong hi Laimi unau bak an si. Annih cu Kachin ram an tang. Mizo le Laimi hi kan rak lan i Kawlrawn kan phan. Kawlrawn ah Khampat ah saupi an rak um cu ca Khampat khuapawng i hmawngkung pi khi atu ah Mizo Laimi kan caah hmelchunhnak pakhat si. Cuticun Kawlrawn in tlang ah kan rak kai i Kannih Laimi hi Laitlang ah kan tang i Mizo kha an lan i atu an umnak Mizoram a si. Hmunkhat ah ra pengmi kan si ko. Taksan unau kan si. Kan holh bel ai dang. Ai dangmi zong hi tampi min cu kan i khat dih ko. Cuticun ka chim duhmi cu zeidah a si tiah Mizo hi taksa in kan nau le an si nain annih cu Khrihfa si an i thawk in mah hi Jesuh nawl pek pahnih lak i a pahnihnak thawngṭha biakarnak rian hi an ṭuan colh. Mission rian hi an ṭuan colh bak. Cucaah cun tulio ah hin maw Facebook zongah voi tampi ka post. Cuka ka post mi ah zeitin ka post ti ahcun Mizoram ah Baptist Khrihfabu khi Laimi Baptist nakin an mipum zong an tlawm deuh. Laimi Baptist dihlak fonh i hnar cheu tluk lawng men an si. Kanmah nakin kan zat ceu hrawng lawng an si. Asinain atu ah hin Mizoram Baptist nih cun ramchung he ramleng he missionary 1200 reng lo an thlah. Thawngṭha bia karnak rian an ṭuan. Jesuh nawl pek hi an rak zulh bak. Anmah nakin Lairam Baptist cu a let in kan tam nain Mizoram Baptist nih missionary an thlahmi a hnar cheu zaruk hmanh kan thlah lo i zaruk cu chim hlah, zaruk hnar cheu ṭhan 300 hmanh kan thlah rih lo. Ruat to. Anmah nakin le a let in member kan tam. Zei ruangah na cuticun kan um kan ti si ahcun Lairam Khrihfabu nih hin Jesuh nawl pek pahnih chungah a pahnihnak thawngṭha biakarnak rian hi a rak daithlanh bak khi a rak ṭuan lo. Kum 70 kan si tiang ah khan Laimi nih thawngṭha biakarnak rian kan ṭuan bal lo. Missionary zong kan thlah bal lo. Cucaah cun ka chim tawnmi pakhat cu tuzan zong ka chim rih lai mu. Kum 70 kan kal hnu ah Laitlang ah hin zeidah a chuak ve ti ahcun thawngṭha biakarnak rian ah a phuaisi pakhat an van dirhmi cu a min ah CCOC an ti. Chinmi Christian kan si kum zakhatnak a tlin ah khan thawngṭha bia karhnak rian mission rian cu kan i ot cio a rak si ai. CCOC an ti. Mah hi zong hi CCOC zong hi mu a hram tak tak zoh tikah cun Lairam i ZBC ah GS rian a ṭuanmi cu Reverend Hrang Tin Khum a rak si. Mah kha rian a ṭuan lio ah khan vawleicung Baptist civuipi ah World Baptist Alliance timi civui ah kanmah Laitlang aiawh in ZBC aiawh na kal ve, civui a zawh ve. Ka ah khan vawleicung i Baptist Khrihfabu hna nih report an pek. Kannih cu member cu zat kan si, missionary atu ah hin cu zat cu kan thlah cang timi kha ramkip in report an van pek i cu lio zongah Mizoram Baptist nih report an pek ve i missionary thong hnih hrawng an rak thlah lio si. Sorry, thong khat an rak thlah lio kha si. Kha tikah khan Reverend Hrang Tin Khum kha Laitlang ZBC aiawh i a kalmi si tikah report a van pek ve ciammam i Lairam ah Baptist member tipil ing ciami cu zat kan si i tipil ing rih lomi cu zat kan si ti a van chim tikah a ngaitu hna nih a ze Kawlram Laitlang ah cu tluk in maw Baptist Khrihfabu an rak tam an ti i an hun ngaih tikah a donghnak ah Hrang Tin Khum nih a chimmi cu atu tiangin missionary hi kan thlah rih lo tiah a chim cang. Cu tikah cun kha civui an i pumh an ngol ah Lakphakti an dinnak rawl an einak ah khan ramdang nih khan an sawh chih cang Reverend Hrang Tin Khum kha. Zei ruangah dah cu tluk member tam nan si nain atu tiang ah missionary nan thlah lo? Zei ruangah dah thawngṭha bia karhnak rian nan ṭuan lo timi kha an sawh chih tikah Reverend Hrang Tin Khum kha a ning zong a za tuk ve. Anmah nakin a tlawm deuhmi Mizoram Baptist nih missionary thongkhat an thlah cang cu caan ah. Kha a van ruah tik khan a ning zong a zak ve. Cucaah cun Kawlram ah a rak kir tikah zeidah an phonh ve ti ahcun ha CCOC an van phuan i asinain cu zong cu luklak ah sakhan an ting ṭhan i an donghter ṭhan cu ka ruat hmanh u. Cu cang cu kei cu fel tein ka chim. CCOC hna hi mu zeidang ruang ah si lo. Thlarau a tlaumi zawn ruah ruang zong a si lo. Jesuh nawl pek thawngṭha bia chim rian hi a biapi bik ti an ruah ruang zong a si lo. CCOC an dirhnak zong hi a ngaingai ti cu ningzah phen a si ka ti. Zeiruangah ramdang Baptist hna nih thawngṭha bia karhnak mission rian an ṭuannak kha report an pekmi kha a ngaih i a van pek ve tikah missionary pakhat hmanh an thlah rih ṭung lo a ning a zak cang cu te. Cucaah cun Laimi nih hin zei ruangah dah mah hi thawngṭha bia karhnak rian Jesuh nawl pek pahnih lakah a pahnih hi kan zulh lo. Zei ruangah dah kan rak ṭuan lo? Lehnak um chun cu zeidah a si? Vawleicung taksa in ka chim ahcun ṭha te ngai hmanh u. Nan theih colh ko lai. Taksa in a thimi hna cungah khin ahodah a ṭap tawn? Ti biahalnak um sehlaw a lehnak cu taksa i a nungmi. Mithi ruak cungah a ṭapmi cu minung a si. Taksa in a thimi kha taksa in a nungmi hna nih kan ṭah tawn hna. Cu bantuk takin thlarau lei ah a thimi hna ṭah tawntu cang an si. Thlarau lei ah a nungmi an si lai. Zeiruangah dah thlarau lei in a thimi caah Lairam Baptist nih hin ṭahnak kan nei khawh lo kan ti ahcun thlarau lei kan nun lo caah a si ko. Zeidang ruangah a si hrimhrim lo. Thlarau lei kan rak nun lo ruangah hin Thlarau lei a thimi zawn ruahnak kan nei kho lo i an ca rianṭuan duhnak kan rak nei lo i cu ruangah Lairam ah kum 70 kan si tiangah FIFA kum 70 kan si tiangah mission rian kan ṭuan lo. Tein ruat hmanh u. Cucaah cun hi Jesuh nawl pek thar A pahnihnak, thawngṭha bia karhnak rian hi mu. Tuzan ah biangaitu nang teh hi rian hi na ṭuan bal maw, nai ot maw? Tiah bia kan hal. Siah biangaitu hna nih tuzan ah hin kei hi te hal nan ka duh maw? Nang teh na ṭuan bal maw? Nan ka ti si ahcun kan leh hna lai. 1969 kum October thla ni 15 zan ah Pathian dawtnak hi ka rak hngal. Khuaruahhar in ka nunnak hi ai thleng. Cu zan ah ka thlarau hi khamh a si i ka thi tikah vancung ro ka co lai ti hi za ah za kai hngal. Ṭha ngai hmanh u. Ka hrin ṭhan zan bak ah hi zeidah ka hngalh? Tu zan ah hin thi ning law ka thlarau cu vancung ah a kai lai ti hi za ah za a fiang in kai hngal. Zungzal nunnak ka nei, khamhnak ka, ka co ah ti ka hngal. Cu ka hngalh zan bak cun zeidah ka nunnak ah um tiah cun aw hi tluk in a sunglawimi ka comi khamhnak hi zeiruangah dah ka miphun nih an co ve lai lo? Ha. Khamhnak a co ve rih lomi zawn ruahnak kha ka ngei colh i ka pianthar zan ah thlarau tlau zawn ruahnak ka nunnak ah um colh i cuticun ka pianthar zan bak ah hin zan khuadei ka hngilh lo ka khuaruahhar tuk i zinglei ah thla ka cam i Bawipa zeitin na ka um lai ka ti tikah Na hmuhmi khamhnak thawngṭha hi a hmu ve rih lomi sinah na chim lai ti Pathian nih ka nunnak ah a van chim tikah cun mu ka rin ṭhannak hi Mizoram ah a si kei cu kan ram ah ka tlung colh i cuticun October thla a si i inn kip ah dawn ah tehte ka khan i kei ka khua cu dawn a si. Cuticun November thla ah tipil ka ing. Hla te ngai hmanh u. October thla ni hlei nga zan ah ka rin ṭhan. Cuticun November ah tipil ka ing. Christmas thla December a rak phan colh i Christmas le kum thar cu a thar in ka van hman ṭhan cang. Cu hlan vialte cun Christmas hna hi mu nuamhnaihnak sawsawh zu le sa he kan rak hmang. Asinain cu kum cu ka lung aa lawm tuk ah mitthli he Christmas ka hmang, kum thar ka hmang i Cuticun 1970 kum January ni hnih ni bak ah kan inn bakin ka chuak i ka hmuhmi khamhnak thawngṭha hi ka miphun hawi nih an hmuh ve a herh timi cu ka nunnak ah a khat i khan ka kalpi colh i zohhmanh u atu tiang a si kum 53 a rau cang. Phungchim sawm zong a rak um lo. Ka kal thluahmah ko. Caan an ka peknak hmun ah ka chim an ka pek lo si zong le poi lo ka te ka kal thluahmah ko. Dawn khua bakin Matupi hi ka ke bakin ni 12 ka kal i Matupi khua hi voi li ka phan. Dairam mui zongah ka rak lut. Zei ruangah? Ka hmuhmi khamnak thawngṭha hi ka miphun hawi nih a hmu ve a herh timi hi ka nunnak ah a khatmi cu si. Ha, tuzan ah tette zong ka khan mu. Zei ruangah? Ka chim cang kha. Laimi nih hin zei ruangah dah thawngṭha bia karhnak rian Jesuh nawl pek thar pahnih lakah a pahnihnak vawlei vialte kal u law sermi vialte sin thawngṭha chim u timi hi zei ruangah dah Laimi nih kan rak zulh lo? Ka chan ka chim cang ka ka nolh lai mu. Kan rak zulh lonak chan cu zei? Kanmah kha kan nun lo caah thlarau lei in kan nung lo. Khamnak kan rak hmu lo. Kan rak hrin ṭhan lo. Laimi nih kan i cawnpiakmi cu khamnak kong ah zeidah kan i cawnpiak? Kha zoh hmanh u. Tutan hi mu khamnak kong ka chim lo hihi. Tutan ka chimmi cu si cangmi hna nih kan zulh ding ka chim. Cucaah na kong van chim ta ning mu. La, Laimi nih khamnak kong kan i cawnpiakmi cu mu nun chungah khamh i hngalh khawh a si lo ti hi kan rak i cawnpiak. Cu ruangah dah khamhnak kan rak co khawh lonak, kan hrin ṭhan khawh lonak cu khamhnak kong i kan i cawnpiakmi a palh. Bible in lam a palh bakmi cawnpiaknak si cu cu zei nun chungah khamh i hngalh khawh a si lo. Kan Lai Bible thiang a kan lehpiaktu kan pa David Van Bik nih hin a rak chimmi ka hna bak in ka theimi cu zei khamh hngal cu ning hngal a si tiah Halkha khuachung an i pumhnak ah kaa pumhnak zongah cu an kaa pumh ve rak chim. Khamh hngal cu ning hngal a si a ti. Nun chungah hi khamh i hngalh khawh a si lo timi Laimi khamhnak kong ah kan theology a si. Cu ruangah mah hmanh khamh kan si le si lo kan i hngalh lo ahcun midang zawn ruahnak cu zeitindah kan neih khawh lai? Zeitindah thawngṭha bia cu kan karhter khawh lai? Kanmah hmanh khamh si le si lo i hngal lo ahcun. Cucaah Laimi cu khamhnak kong i kan theology zong a rak palh caah hi Jesuh nawlpek thar pahnih lakah a pahnihnak zong hi Laimi nih kan rak tlolhnak hi a si i sia kan tlolh awk si ko. Zeicah kanmah hmanh khamhmi kan si lai le si lai lo i hngalh lo bu cun zeitindah midang zawn cu kan ruah khawh lai? Mah hmanh fian hlan ah zeitindah midang zawn ruah khawhnak kan neih lai? Cucaah cun kha tuzan cu tehte zong ka khan pah. Kei cu ka hrin ṭhan zan bak ah khamh ka si kai hngal. Tuzan ah thi ning law ka thlarau hi van ah a kai bak lai ti za ah za kaa hngal. Zeicah Thiang Thlarau nih a ka hngalhter. Ka thlarau sinah. Zaangfahnak tein Rom dal, dal riat caang hleiruknak kha Lai Baibal thiang kha van ka rel piak ta u law kaa lawm ko hnga. Rom dal riat caang hleiruknak. Oh, Sakma Betty zong a rak ṭhu cang kan i lawm. Sakma Betty zaangfahnak tein Rom dal riat caang hleiruknak na rak rel piak kho hnga maw? Elaw ka pak rak rel la. Cuti kan au cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Cuti kan aunak ahcun Pathian thlarau le kan thlarau kha hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Lai Baibal thiang ah hin Kawl holh a um i cucu tehte khaan kha Kawl holh si. Lai holh ah tehte khaan cu zei? Cucaah cun ka lehmi Baibal ka van rel ve lai i tein ngai hmanh u cu ka zawn te cu mu. Kha ka rel lai. Hrim hrim nih kanmah thlarau he Pathian fa kan si kha a kan hngalhter kha. Tehte khaan timi cu maw hngalhter kha si. Taza an i cuainak ah tehte a va kal i cu tehte nih cun fir an puhmi kha a fir lonak kong i a hngalhmi kha a hngalhter hna. Lei tehte ra ve i a firnak kong a hngalhmi kha a hngalhter ve. Te khan timi cu hngalhmi thil hngalhter kha si. Mi thil kha dang sinah hngalhter kha si. Cucu tehte khan si. Cucaah Pathian thlarau nih cun kanmah thlarau he Lai Baibal ah khat ah an i fon i Pathian fa kan si kha a kan hngalhter ti dingmi kha tehte an khaan tiah a leh. A kan hngalhter. Thiang Thlarau nih hin zumtu thlarau kha Pathian fa a si a hngalhter. Cucaah kei zong 1969 October thla ni 15 zan ah Thiang Thlarau nih ka thlarau kha Pathian fa ka si a ka hngalhter. Ka thih tikah van ka kai lai ti kha za zan a ka hngalhter. Na kai hngal. Cu ka hngalhmi cu hngal rih lomi hngalhter dingin ka rin ṭhan bak i thla hnih a rauh bak ah ka chuak colh i Laimi sinah atu tiang ka chim. Mi na sinah hngalh lai. Na nun chung ah na hngalh lai. Cu aa hngalmi paoh nih cun mu ai hngal rih lomi zaangfahnak an nei, zawnruahnak an nei. Cucaah dah kaw, tuzan i kan biapi kan tlangtar. Jesuh nawl pek pahnih lakah a pahnihnak Jesuh nih zeidah a kan pek? Vawlei vialte ah kal u law sermi vialte sinah thawngṭha hi chim u. Zei thawngṭha? Misual nih khamhnak kan hmuhnak thawngṭha cu ta. Keimah zong hi ka hrin ṭhan hlan ah hin mu kum thum chung cu kum 16 ka si in zu ka ding sa ka ei vawlei cungah kan tuah khawhmi nuamhnaihnak vialte ka rak tuah. Kum 16, 17, 18 ka si tiang in ka kal rih. Asinain 18 ka si kum 18 ka si a dong hlan ah October thla ni 15 zan ah khamnak thawngṭha ka van ngaih tikah cun Thiang Thlarau nih ka nunnak ah a hon fianter ciammam i aw kei misual bik zong khamhmi ka rak si maw? Jesuh thisen thawngin ka sual rel cawk lo ngaihthiam a rak si mu. Pathian nih a fa ca a ka cohlan cang mu timi kha cu zan ah ka hun hngalh tikah cun mu ka thlarau mit a dei i ka thlarau mit ai au tikah zeidah ka hmu? Lairam i Khamhnak a hmu ve rih lomi nun chungah khamh i hngalh khawh a si lo a timi vialte hna kha ka thlarau mit ai au tikah cun ka van hmuh tikah cun kha hna zawn ruahnak in ka khat i ka hna sinah khamhnak thawngṭha cu aupi bak ka ti. Cuticun ka kal thluahmah kum 15 chung ka vak. Roman nih phungchim an kan sawm bal lo. Cu lio ah sawm zong a um lo. Ka kal thluahmah ko. Ka chim cang kha. Dawn bakin Matupi hi ka ke in voi li ka phan. In hnih lengmang ka rau. Tlangval lio te si. Phone lio bak si ca ka cei poi lo. Ka thil zong keimah tein ka phurh. Mi nih an ka chang bal lo. Thil changtu zong ka nei lo. Keimah te in ka phurh. Matupi tiang ni 12 ka kal ko. Matupi in dairam a thuhnak zong ah voikhat ka rak kal. Zei ruangah nan thei maw? Jesuh nawl pek an pahnih lakah a pahnihnak vawlei vialte a kal ulaw sermi vialte sinah thawngṭha chim u. Voikhat cu Zotung ram i Tingsi khua Matupi myone he an i ramri bak maw Tingsi khua Zotung a dongh bak Tingsi cun a pinlei cu Matu si cang. Mah khika khua ah khin Tingsi khua ah hin voikhat ka rak lut i zarhkhat ka rak caam. Thawngṭha ka rak chim i an pastor pa nih khuaruahhar tak kan a cohlan. Cuticun a hnu ah a voihnihnak ah tingsi ah ka va lut ṭhan. Cu tikah cun Osuh zung ah an ka auh. Ruahlopi an ka auh. Ah, ziah zeitindah zung an ka auh ka ti ka lau ko, ka kal. Cuka ah Zotung miphun nih pa bik ah an rak meimi a min ah khuami an rak ti. Hakha i Pu Ral Hmung te, Vuanci Ral Hmung te he chikhat an rak si. Cu zong khuami cu Vuanci aa rak cuh vemi pa, Zotung mifim cathiam a rak si. Cu Ohsuh zung ahcun mah cu khuami cu an rak kawh i khakhan keimah zong cu an rak ka kawh ve. Ka va kal. Kan nung lei na rat ah khan tingsia ni zeizat dah na caam an ka ti. Ni sarih ka caam zarhkhat ka ti. Tutan ah teh ti. Atu hi ni thum ka caam i zarh tiang caam kai tim ka ti. Cu tikah an ka chimmi cu zaangfahnak in thaizing ahcun kan kal tak cang an ka ti ko. An rak ka ṭhawl. Ziah zei ruangah ka ti. Zarhpi tiang cam kaa tim rih cu ta ka ti. Cuka ah an rak ka halmi cu phungchim khawhnak lethmat na ngei maw? An ti. Nei e ka ti. Hoi na lethmat cu van chuah tuah an ti. Ka zal chung i ka Bible te kha ka van chuah i cuticun tuzan i ka relmi kha ka rel. Mah Marka 16 15 kha ka rel i zeidah si? Vawlei vialte ah kal u law sermi vialte sinah thawngṭha chim u timi ka rel. Hihi ka let hmat si hi. Vawlei vialte a ti caah Tingsi khua zong cu vawlei a um caah ka lulaw a ti ka rak kal ko te ka ra ko te. An thin a hung ki vuak an ka timh cang. Vuak vuak an ka timh cang. Eh, belo sin e hi ka ti. Ah, si le nan ka ṭhawl cu teh ka chuak lai cu ka ti. Osu zong in ka chuak i Tingsi khua zong ka chuah ta. Kum 30 hrawng a rauh hnu ah mu kan hnunglei ah Hakha ka um mi in ka hlang i Hakha hin kum 14 Sizung lan khuai ah Chuncung khua Pu Ngun Cung in ka hlang. Cuka cun ka um i cuka inn hmai ah cun cycle in minung pathum an ra. Ka umnak inn kha an rak kawl i Pu Ngun Cung inn ah a um timi kha an theih tiah an rak ka kawl i cuticun hika hi saya Rual umnak inn si maw an ti si ee an ti an rak lut i cucu zeidah an chim ti ahcun Kha Tingsi khua in kan ra an ti. Kan pale chan ah Tingsi khua in thawngṭha bia na chim lio ah Ohsuh zung bak in an rak in ṭhawl i Tingsi khua in ṭhawlmi na si caah Tingsi khua hi thawngṭha bia chimtu kan rak ṭhawl ruangah chiatserh kan hmuhmi hi a fak tuk in kan thei i cu ruangah cun nangmah lak ah atu hi kan ra. Zaangfahnak tein kan zul law Tingsi khua hi kan tonmi chiatserhnak hi thluachuah kan pe ta law kan duh ee an ti. An rak ka lak. Ka va kal. Siangan pi an thah i a khuapi tein rawl einak an tuah cuka ahcun Tingsi khua caah thla ka rak cam. Thawngṭha bia ka rak chim lio ah an rak ka ṭhawl ruang i an hmuhmi chiatserhnak vialte Bawipa la cang. An rak hngalh lo caah a si. Atu an tefa hna nih thawngṭha bia an van cohlan tikah kan pale chan ah thawngṭha bia chimtu kan rak ṭhawlmi kha zeitluk in dah a poi timi an rak hngalh tikah cun Tingsi khua cu Jesuh Khrih min in thluachuah ka pek hna i khuaruahhar ngai thil ka rak tonmi tuzan ah ka chim. Cucaah cun kha tuzan i kan tlangtar pahnihnak kan phakmi hi mu Baibal ah ka hmuh ruangah ka chim ti menmen a si lo. Ka nunnak bak tiah rak ton i ka hrin ṭhan zan bakin ka nunnak ah zeidah um ka thlarau mit ai au tikah zeidah ka hmuh Lairam ah khamhnak a co ve lomi an nun chungah khamh an si aa hngal lomi rel cawk lo Lairam ah an um ti ka hngalh tikah kha thlarau mit in ka hmuh tikah maw an sinah khamhnak thawngṭha ka chim a herh bak ka ti. Kum 15 chung sawm le vei zong um lo ka rak chim ka rak vak. Atu cu zoh hmanh u hi ka kum hmanh 72 ka si cang hi. Thawngṭha ka chimmi hi atu kum thar hna cun mu kum 54 hi thawngṭha chim rian hi ka kalpi. Cucaah dawtmi u le nau, tuzaan ah hi bia ngaitu hna, Jesuh nawl pek thar pahnih lakah a pahnihnak thawngṭha bia hi chim, kal law chim, go and preach. Kal law chim. Ni le van ah nawlngeihnak vialte a ngeitu Hoṭhan Jesuh nih nawl a kan pekmi hi biapi bik ah na nunnak nih na ruah lo a si ahcun Jesuh na ton tikah na hngalh te lai. Oh. Cucaah tuzaan ah i hrim. Satan nih an hleng sual maw? Hi thawngṭha bia karnak rian hi ṭuan lo na na rak um sual maw? Ṭha tein tuzaan i ruat law, i hrim law. Hi rian hi kalpi dingin thazaang thar lah. Cu hlan ah hi rian hi na rak tlolh sual a si zongah Pathian sin a ngaihthiam hal. Ka chim cang kha Lairam hi hi rian hi kan rak tlolh tuk cang ti ka hmuh. A ram ning zong in Pathian sin a ngaihthiam kan hal a hau. Tuzan ah pumpak hin khamhnak na hmu na hrin ṭhan cang a si ahcun hi Jesuh nawlpek thar pahnih lakah a pahnihnak vawlei vialte a kal u law sermi vialte sinah thawngṭha chim u timi hi na nunnak ah nambar pakhatnak ah na chiah law lawngah an khamtu Jesuh Khrih a lung na lawmhter khawhnak lam um chun a si. Mah hi rian hi zumtu pakhat khat nih rian biapi bik ah a ruah lo a si ahcun zeitik hmanh ah tho ṭhan Jesuh a cungah aa lawm kho lai lo. Zeicah? Jesuh nih a nun lio ah a chimmi zong a si lo. A thi a thawh ṭhan hnu i van ah a kai lai ni bak ah hi vawlei a chuahtak lai ni bak ah lei le van in nawl ngeitu a sinak a min i chalh in a rak chimmi si. Hi thawngṭha bia karhnak rian, thawngṭha bia chimnak rian hi tuzan ah biapi bik ah na nunnak nih a chia ve maw? Kei cu mu kum 53 a si cang. Zeidang vialte ka ruat lo. Hi thawngṭha hi ka chim lai. Ha. Ka ka aa din zongah ka kut ai din thiam lo. Zohhmanh hi cucaah cauk kha ka ṭial peng. Hi thawngṭha ka chimmi kong hi cauk ah ka ṭial piak i Pathian zaangfahnak in cauk hi 47 hrawng ka ṭial. Ka aa din zongah kut nih a ṭial lai. Cucu cauk cu kan phian atu hi a kal cuahmah an rel cuahmah. Hika ah hin hi a mui zong ka van piah lai hi hi. Mah hi Khrih vailam i misual khamhnak. Mai cauk hi a voi khatnak kan chuah thongkhat a dih, a voi hnihnak ka chuah ṭhan a dih, a voi thumnak zong a dih. Atu hi mah hi cauk bak hi a voi linak chuak a timh. I a chung bia kha kai rin ti lo i ting deuh in ka chap, kau deuh in ka ṭial chap i mah hi atu hi Rangoon ah a phan cang. Formation an tuah dih cang. Mah hi Khrih vailam i misual khamhnak timi hi cauk hi cauk ka chuahmi vialte lak a hleikhun in Pathian nih thluachuah a pek. Cheukhat cu an Bible he bak an ṭhi chih. Hi cauk hi mi tampi nih thluachuah an hmuh. Zeicah? Khamhnak thawngṭha chim hi zeitluk in a rak biapi ti, khamhnak thawngṭha hi zei dah si timi hi cauk zong nih a langhter. Cucaah cun ka ka aa dinh zongah ka khuaruahnak aa din bal lo. Ka khuaruahnak dihlak hi thawngṭha khamhnak ah siseh, thazaang dihlak hi thawngṭha khamhnak ah siseh, caan dihlak hi thawngṭha khamhnak ah siseh, cu tu zan ah hin na sin ah ka nunnak nih a ton cuahmah mi kha na sinah kan chimmi si. Hihi biapi bik ah nang na ruat ve bal maw? Jesuh nawl pek a si timi tuzan caan ah thawngṭha kan ngaihmi si lo. Pathian nih rem a ti a si ahcun zan thum kan nei rih. Hi zan thum ka tangmi ah hin mu cu thawngṭha karhnak rian hi na ṭuan ahcun zeidah a si lai timi kha kan zoh ṭhan lai cu zan thum chung te. Pathian nih caan ṭha kan pe ko seh. Amah nih lam kan hruai ko seh ti kan nunnak ah biapi bik i kan ruah khawh nakhnga Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. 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 Bawipa ṭha tuk, Bawipa ṭha tuk.